အဲဒီသားကို တန်ခါ ရွတ်ဆိုရကြစို့ဗျာ။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, kammānantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upaniccayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Gahakāranti hoti, punageha na gahati. Tappate pañcukkhātattha, gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhārapataccittaṃ, taṇhānaṃ khayamajjhatā. Anekajātisaṅkhārakkhandhavattaṃ anibbisaṃ. Gahakāraṃ gavesanto, dukkkhajāti punappunaṃ. Gahakāranti hoti, punageha na gahati. Tappate pañcukkhātattha, gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhārapataccittaṃ, taṇhānaṃ khayamajjhatā. Anekajātisaṅkhārakkhandhavattaṃ anibbisaṃ. Gahakāraṃ gavesanto, dukkhajāti punappunaṃ. Gahakāranti hoti, punageha na gahati. Tappate pañcukkhātattha, gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhārapataccittaṃ, taṇhānaṃ khayamajjhatā. Avijjāpaccayā Adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantara